Memiliki sensasi hangat saat dikonsumsi. Jahe merah sering dijadikan pilihan saat mengalami gejala sakit tenggorokan atau batuk. Namun, sebenarnya yang menjadi alasan mengapa jahe merah banyak dijadikan penawar untuk batuk atau peradangan di tenggorokan adalah kandungan flavonoidnya. Secara umum, kandungan flavonoid pada jahe merah memiliki sifat anti peradangan. Jadi, tak hanya untuk meredakan gejala batuk-batuk, minuman jahe merah juga efektif untuk menyembuhkan gejala sakit tenggorokan, terutama radang tenggorokan. Selain itu, jahe merah dapat menghancurkan lemak jahat yang ada dalam tubuh dan mencegah munculnya penyakit kolesterol tinggi. Selain jahe merah, kustul hindi disebut mampu membuat aliran darah menjadi lebih lancar dan menstabilkan detak jantung.